Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Nagpailingad itinagan nga LC at taga Ilocos Norte. Ngam iti agdama, kat adda iti pagilian a Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Beth Cabanada, Campus Lara May Kaila, Mary Ann Orpia Paas, Guzman, Canceran, Cantalana Family, dita San Mariano, Isabela, kastamat kada Pretty Mary Palatao, kan dagiti dua akakabsat na dita Hong Kong, from Bunso. Bantulino Family, iti Barangay Maui, Alaminos, Pangasinan, from Charmaine Kalimlim. Ayatak unay a girlfriend ni Jonalyn from Bunso. Anak ko ada Ronalyn kan Gracias Medina kan asawak ani Arlene Medina. From Ronald Medina ti Solimania, Riyadh, Saudi Arabia. Shout out kada Joel Quilon, Grace Agtina Sales, Igorota, Rain PG kan Carolina Carolina. Kakabsat ko apadak nga OFW ijay Saudi, iso da ate Kari kan Kathy, kastamot ta ni Manong Oscar ijay Lebanon, kan ate Angelina ijay Hong Kong, kan family Datol ijay Amulong, Cagayan Valley from Gina Datol. Advance happy birthday ate Marie Fermato from Rosemary Villaseñor. Ayatan mi unay nga inami ni Mama Mila Nicolas Luga nga adda ijay Singapore, from Melowin Luga Jovelo from Saranay, Cabatuan, Isabela. Tilunggayo family iti Mountain Province from Kerobin Shuk. Prestosa family from Juliet Bartolome. My kids Zaira, Chen, and Clyde, also to Aiso family di Tabauco from Lovely Rose. Kakabagyak di Alcala Pangasinan, Cavite, Candamortis, La Union from Joan Oliveros. Shout out pa kada Abdullah Habibi, Jasmine Rivera, Ronel Fernandez, kan Bing Soriano. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Elsie. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elsie, balasang akpaylaang manang. Agmay may saak nga anak, kat jakon nakita ti amak, sipud kinaubing ko. Adda pwesto ni nanang ko iti tiyandaan, nga iso ti pangalalaan mi iti pagbibiyag mi, kastamutan apara iti panagadal ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti pagilyan tayo manang. High schoolak paylaeng idi. Adda akon anak ko. Nasapa kayo ita, nanang. Diyak pa'y nakaluto. Kasangsangpot ko ngamin manipod iti pagadalan. Siguro, nasapa kayo anak paibos iti lako yon niya. Wan anak ko, adda nang pakyaw ka dagiti lakok anateng, iso nasapa ka nakapaibos. Ay, nagsayatan nanang. Hustumot tapno saan kayo unay amabanog kan marabyan nga agawid. Wan nga rod anak ko. Oh, kumusta mo ti panagadal mo? Mga noda ka sa pulam iti pagadalan nyo. Ibagamlaeng anak ko. Ada nga rod project mi nanang. Ada dagiti masapul mi agatangan. Awan problema anak. Kakaisuna pinakyaw da dagiti lakok. Mababainak namin kada kayo. Kakaasi kayo na tumatao iti pagtagilakwan tayo. Amo ka nabambanog kayo nanang. Iso nga rod nga agtrab-trabaho anak. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Iso nga igaad mo ti agadal, taday talaeng ti maitad ko ken ka, tawan mo't sanikwata. Nanang? Sa dino nga minti ayan ti amak? Saan ka di nga imbagakbatan ken ka anatayan ti amam? Iso di mon biruken pa'y anak. Bagi talaengen tinamnamaan ta, awanen sa balipay. Di mon biruken ti awan. Siguro,
Nood da ni tatang. Sana kasto'y karigat ti biyag tayoan niya, nanang. Siguro, anak ko. Mabalin akasta. Sige, inakpay agpulas. Tapno matulungan ka iji kusina. Nanang, mapana ko ni Jay eskwelaan. Sige, anak. Saan kayo kadingagla ko ita, nanang? Mapanak to inton madamdama anak ko. Kas lang amin maulawak. Ha? Nanang, ang mga nonyamot daytan. Kaya tyo kadingaypan kayo di ospital? Ay, saanan anak. Iyan anak labiit. Mapukaw tumat lang daytoy. Nanang. Alakit din. Mapankan iji pagadalan. Ang mga numala daw kapay. Sigurado kayo, Awan lat exam ko ita. Sana ko man nasumrek. No talaga ang maditirik nayo. Saan kayo namang lukat iji pwesto? Agina na kayo laangan. Urayan dak tagawi dak adago sa paman amalpas ti klasik. Sige anak. Dinak pagdanagan. Kumusta nga tan ni nanang? Madanagan na. Sa bali nga mintilangan na itay pinanawak. Masya na kunay kankwana. Gapula ang iti ayat na maituloy ko ti panagadal ko. Mababuson ti bagina iti katatrabaho. Hi, my friend. Anya ti mapaspasamak kan ka. Itay pa napaliw ko akasla. Naunag ti pampanunutan. Madanagan namin kaninanang. Imbatik namin iti balay ang maululaw. Ala, kasta ka di? Isumot lagay makasta ti jar mo. Imbang man ta naka-examine ka pa eh. Wan nga rod, no saan lang nga exam, jak ko man simrek. Ala, mapanta nga ro din yung kantin tag lunch tan. Sana bale. Apa man namalpas ti klase. Ika gumam tagawid na dagos. Amukmot kat mo kasano ti kapatagkan ka ni mother. Amumot ada kami laangan ti agkapamilya nga adda ditoy. Sipod pimanaw ni nanang iti lugar da idi ubingak pay. Awan kabagyan mi ditoy. Jak lakit di maklo na dadak sa mapasamak ko ni nanang ko. Maawatan ka, friend. Malanga ro din. Mapantan iti kantin. Asidag ako ni Jipalay mi. Sapay ko matada ni nanang di tabalay. Imbagak mo't kung kuana asaanan amang lukat pa iji pwesto no talaga ang maditirik nana. Nanang! Ada kayo ka di dito'y balay? Nanang! Saan magayam anak kasara to'y balay? Nanang! Ayan nyo! Elsie, balasang ko. Apay ka di tatapulon? Ay na, balasang ko. Intaray dagiti kaaruba ni nanang mo itay sa ospital. Ha? Anya? Wan, ang kasurutan ni nanang mo sa ospital. Sige tata, agyaman na kada kayo. Mapana ko ni di ospital. Anak ko. Nanang, apay adi yung imbaga kanya ka nabayag gaya man nga da marikrik na ayo. Jak kayat nga agdanak kapay, anak. Gaano ba yung mo yung adagayam sakit nyo? Apay adi yung imbagbaga. Tapno na ipadoktor kayo kuma. Elsie, anak. Nagasaok ni doktor. Nabayagaya man nga da sakit niya, leukemia. Hindi ba'y kumanagagas kayo, nanang? Ang maapaya diya inaramid. Saanan, anak ko.
Matayak tumataang. Saan kayo ngagsawi, tikas tananang? Diyak kabala na mapukaw kayo. Kasano ang talangan? Kamalam, anak. Agmalin ka kuma, anatin. Saan ka di? Aday tatiin surungan ka. Manipod kinaubing mo. Ada, kaya't kung maipudnukan ka, anak, maipapanday to'y iti amam. May papan ka ni tatang? Saan ka di ako nayon na bayagan anatay ni tatang? Saan? Apod no dayta, anak ko. Naglibakak kan ka. Si Bibiyag pa'y ti amam. Anya? Amok, adya ko nagbayagpay. Iswanas kan ama-amuhamon ti kinapudno. Si Bibiyag, ti amam, tinagan na kat Carlos. Ada iti maletak. Ti kompleto anagan na kan address na. At damat lang ijay. Ti birth certificate mo anak ko. Amang ipanagna nga anak na ka. Sa pulam ti amam. Kat dawatam ti rabrabangan kan ka na. Diyak kaya di mapanityayan na nanang. Diyak kaya ta makita. Kalbasan di pa nang baybayanan kadatay tinabayag a panawan. Sika lang di kayat ko nanang. Ilaban mo si Karbaga, anak ko. Sa anak, akanayon nga na'y titandam. Pakawanan anak. Ipakukan ka. Mapan ka. Hindi ayan. Nanang! Nanang ko! Nabayag-gayaman nga ilimlimad kanyak ni nanang ti sakit naman ng Emmy. Kat ididimmi karmanan daytoy, naladawan ti amin. Uray kasano ti ayat ko ang mapaagasan pa'y ni nanang, awanen tinaaramidan dagiti doktor. Sakbay apimusay ni nanang, impudno na ti amin maipapan iti amak. Da kami gayam ti immo na a pamilya ni tatang, gapo ta nagkasardak ni nanang. Baknang ti pamilya ni tatang. Saan da akayat ni nanang a maikamang iti pamilyada, gapo ta nagtaod iti nakurapay a pamilya, iso a pinagsina da ida. Ni tatang ngamin ti tipo ti lalaki asaan a makatakder iti bukod na asaka. No anya ti indiktar ti inana, iso ti surutan na. Gapo iti buteng ti inak nga alaendak no maipasngayak, pimanaw ni nanang iti lugar da, kat impas ngaynak iti dimmakkelak a lugar. Binirok ko nga ro dagiti imbaga ni nanang apam maneknek, asya kat putot ti amak.
Dito iti imbaga ni nanang anang idulinan nakadagiti papeles apan manatnat. Asyak kat anak da ni tatang. Ha? Daytoy tay birth certificate ko. Daytoy mati marriage contract da ni tatang. No kasta. Pudno amin nga impudno kanyat ni nanang. Adamot dito'y tinagan kan address ni tatang. Diyak ko makayat timapan iti ayan na. Ngam isumat nga mintikid daw day dinanang. Sakbay apim musay. Sa bagay, kayat ko mat ama-am-amo ti amak. Makamu ditan no bigbigan na kung saan. Tinapatag, makita kun iti personal ti amak. Sigurado ka kanina dahi tapang ngedeng mabalasang ka. Wan tatapulon. Diyak mo't masango nga imatunan tinaibati kanyak ni nanang apwesto di tiyandaan. Iso nga ilako klaangan kada kayo. Amok ama asikaso yu na imbag. Kan saan kayon asab sa bali kada kami kan ni nanang. Adya karon ti planong balasang ka. Kalpasan na mailakom ti pwesto yaw. Kayat ko nga ituloy ti panagadal ko, tata. Kayat ko ti makaturpos. Taiso da ito ti tartarigagayan ni nanang ama pasamak. Kan kang runaan na, sa pulag kano ti amak. Andya, sa bagay, karbungam da ita balasang ka. Ang masapul ang nakasagana kay tanyaman ama pasamak. Di mo amo, nuhan niya ti kapanunutan ti amam. Sapay damag ko kat adan sa kanon sa bali a pamilya na. Naisagana kon ti bagik para iti dayta, tata. Amok ha? Amok adinak baybay anti Diyos. Diyak mo't idariribukan. Kayat ko laang ama-am-amo ti amak. Kayat ni nanang agastusan na ti panagadal ko. Aging ga iti makaturpusak. Sige, sa akong timanggatang iti pwesto yaw balasang ka. Tanda mo't anak ko ang mangimanihar. Di ka agdanag tataripatun man na imbag. Tapno saan mo masayang tinagbanugan kung pakakit kita am iti daydi inam. Agyamanak, tata. Mala, tarabayin na ka ti Diyos, iti amin na plano kun aramidem, balasang ko. Naimbag amalam yun, nana. Ada ka din ni Sir Carlos? Ay, kasta mo kang kabalasang ko. Anya ti masapol mo ka ni Sir Carlos. Kaya't ko la kumamakasarita, nana. Ay na, kapampanaw na balasang ko. Napan iti restaurant na iti sentro. No, kayat mo, ni mamlangan ti kasaritam. Wano saan ti anak da, adada di taunag. Ay, saan na, nana? Ang mga nung makaisturbo akpay. Ano kasta nga ron, mapankalagan iti restaurant ni Sir. Sigurado ka day jay. Pasaray maladaw nga agawid. Kasta ka din, nana. Sige nga rod, nana. Mapanak laangan ijay. Ibagayo laangan no sa di na abanda. Tamapan ko laangan sarakan ijay ni Sir Carlos. Ay, sige, balasang ko. Daytoy gayam ti restaurant nga imbaga ti nakasaok abakat iti balay ti amak. Dakkel, kan madlaw aklas a restaurant. No kasta? Pudno ti imbaga kanyak day dinana, abak nang ti amak. Sa bagay, oray ti balay da, nagdakkel.
Pakakitaan at talaga abak nang da. Kastoy gayam kasaliwanwan ti biyag ti amak. Agraman ti pamilya na ita. Ngamda kami kaninanang. Puro rigat tinapasaran mi. Tinasayaat. Birukak ti amak. Naimbagngal daw yo. Kaya't ko kumamakasarita ni Sir Carlos, sir. Siyak ni Carlos. Anya ti may paay ko kun ka, iha. Ha? Da kayo ni Sir Carlos? Wala iha. Siyak nga rod. Mada ka di masapul mo kanyak. Umay ka. Agtugaw ka, iha. Agyamanak, sir. Siyak ni Elsie, sir. Anak ni Mina. Mina. Sino ang Mina? Siyak ti kakaiso na nga anak kiyo ken ni Mina. Apay ngay may ka dito eh. Pumanaw ka. Diyan ka mamuti bagbagam Amina. Adto'y ti birth certificate ko amang ipanaknak nga anak dak ni nanang. Kat adto'y mo ti marriage contract yu amang ipanaknak. Nagkasar kayo kaninanang. Kat da kami ti legal a pamilyayo. Angon. Anya ti masapol mo. Apay nga imbay ka dito eh. Diyak kaya't amamuan ti pamilyak nga at anak ko iti sabali a babae. Unay kayon. Kasta ti bagayo kanya. Kalpasan ti mano at tawan a binaybayan da kami kaninanang. Permi arigat ni nanang anang isaksakad iti panagbiag mi. Aging ga iti nagsakit. Kat pimusay. Anya? Pimusayan ni Mina? Wan. Kat imbilin na kanyak abirukan kayo. Tapno kidawag ti obligasyon nyo kanyak nga anak yo. Anya ti kayat mo. Ibagam tayo pa ay ko'y tamat lang. Manok ti kasapulam. Sinapol kayo. Taiso ti kidaw day dinanang sakbay anagsak ti angas na. Ngamjak kasapulan ti dakkel agatad. Kidawak laeng asuportaran nyo ti panag-adal ko. Aging ga iti makaturpusak. Ikan nakiti panawin kong agpanunot no anya taramida. Ngam na ito ti tantanam. Diyak kaya tamamuan ti pamilyak nga sa bali nga anak ko. Naawatam. Iti panagkita mi iti amak manang Emmy, dinaaklunan nga amam muna day dinanang. Aging ga idi impakitak amin a pamanaknak at talaga nga anakdak iti day dinanang. Nasakit dagiti insawang ti amak. Ngam nagbalinak anatibker, kat inlaban ko ti sang kabasit a karbengak. Aging ga nga ison a mismo tinangibaga nga aramidan na ti amin, tapno matulungan nak. Ngam tinasakit, di na kayat amaamuan ti pamilyana nga adda sa bali nga anak na. Imanugot aklatan manang Emmy, tati adda iti panunot ko, ang mga nudumtang tumatlaang ti panawan ang makaamiris, kat iyam amunak iti pamilyana, tapno agbalin kamin amay maysa a pamilya.
Sir, kakampay iti restaurant ko. Kas may sa working student. Iti kasta, may tuloy mo di panagadal mo. Kan makapagtrabaho ka mo kabayatan nga adal ka. Di kagdanag, sakti makamu iti amin na gastos mo iti pagadalan. Agyaman akno kasta. Sa akong ti makamamang ibagay ta asawa kan kadagiti anak ko. Nukas pangarigan umay da dito kadagdamag da. Kastamot ngayam amu ka kadagiti trabahador dito restaurant kas may sa trabahador matlaeng. Maawatak, sir. Sapay lakuma, tanalawag kan ka ti amin. Diyak kayat nga dati makatakwat nga anak ka. Diyak kayat amadadaal ti pamilya. Una yan ti panangyayali ka kayo iti pamilyayo. Diyo kaya't amaperdi ti pamilyayo. Idinto tasyak. Nabayagan a pinerdiyo ti biyag ko. Ti masakbayak. Ada na isang ratapag na edaan dagiti agtrabaho ditoy. No kayat mo, ejay kamutan nga agnad. Sige, umanugot ak. Nalawag mo't siguro timbagakan ka. Katsapay kumutawan ti rumswa aparikot. Bayat ti kaadam ditoy. Hi, siyak ni Dan. Si kagayam timbaga kada kami ni Sir Carlos sa Baro Akadwami. Uwan, siyakmat ni Elsie. May sak a working student. Nakipakpakaasi aklaan ka ni Sir Carlos. Numabalin nga agtrabaho ak dito'y kabayatan nga agad adalak. Wan, kaya't ni Sir Carlos ti kasta. Kinapudno na, adon tinatultulungan ng estudyante tapno makaturpos dalaan. Ado pa dagiti charity at tultulungan da iti pamilya na. Kasta ka di? Wen Elsie, nasingpot ti pamilya ni Sir Carlos. Kasta mo tan dagiti anak da. Nasisingpot da kadagiti trabahador da. Nabayag ka din kadakwada? Medyo. Sapay ko matamaanusam ti trabaho dito eh. Tapno makatulong iti panagadal mo. Narwamak matitirigat. Amok akabaalak ti agtrabaho. Bayat nga agad adalak. Nagasat ka ta dito ti simrikam. Amok, sigurado ang makaturpos ka iti panagadal mo, Elsie. Sumagmamanon abulan nga agtrabaho ak dito restaurant ni Tatang. Ngam isupay lang ti trato na kanya. Diyak pulos marik na ngay bilang nak nga anak. Amo kadumtang dagiti apasamak. Kunak no kabailak. Ngam kasla kayat kunti sumuko. Masaksakit anak. Tunggal makitkitak idaasang kapamilya. Makitkitak no kasano kalailo ni Tatang iti pamilya na. Nang runa iti asawa na. Iap-apal ko day dinanang. Siguro, no sandaan nagsinay di. Nalabit, da kami kumakaninanang ti adda iti kasta kasasaad. Saan kumana sa papimusay day dinanang? Nanang, inaramid ko namin na pagayatam. Ngam kasladya akong kabaalan. Dumtang matgayam ti panawin a sumuko ti puso a masaksakitan. Pakawanan naknanang. Ngam panawanan. Tapno ti masakbayak mo ti panunutag. Amo kakabala katunuyan amin at tartarigagayak. Mabayak. Mabaan iti bukod ko apa nagsalukag. Adya kun kasapulan ti tulong ti awan puso na nga amak. Pumanaw akong dito'y.
Katsak to nagpagpakita pa iti oray kanuman. Kalpasan dagiti na ipudnum kanyak, Elsie. Di ka mababalaw, no kasta tagbali na pangadang mo. Talaga ajak ka baalanan dagiti makitkitak. No kasta nga agkukuyog dang agpapamilya. Maawatak ti marikrik na, Elsie. Talaga nga awanan namnama nga agbaliw pa iti trato kanyak ti amak. Iso nga imanugot ak iti singasing na nga agtrabaho kan agyanak dito eh. Kunak no dumteng to ti aldaw. Nga ipudno na ti amin iti asawa kan anak na. Bareng maaklundak, kat agbalin kamin ang may sa pamilya. Ngam nagbintutak. Taging gaita. Awan apulos nagbaliwan ti amak. Kat, anya ti plano mita? Agbero ka kiti panggadak. Agsardangak pa lang nga agadal. Tapno makaurnungak. Kat maituloy kong tumatlaang ti panagadal ko. Elsie, no kayat mo? Kasarita tanimanang ko. Kidaw katulungan na ka nga agabroad. No kayat mo? Ha? Agpaiso, Dan? When Elsie, mabalin na ka nga ibirukan iti employer ni manang ko iti Hong Kong. Adon dagiti kakabagyan may natulungan na. Kayat ko, Dan. Kat itapay laang agyaman akon kan ka. Awanan yaman na. Iti kabayag ti panagkadkaduatan dito restaurant. Napanagnaga ka na sayat ka tao. Masyanak unay kan ka. Nangrun ka. Nangrun ay di impudnom kanyak nga amam gayam ni Sir Carlos. Angam, amok akabailam day ta, Elsie. Kabaalak, Dan. Day dinanang tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno agbalinak anatibkar amang sarangat kadagiti panubok ko iti biyag. Katagyaman akmat iti Diyos. Taim pa ay makatulong kanyak. Agyaman ak unay, Dan. Pimanawak nga rod iti restaurant ti amak manang Emmy. Kat jakon nagpakpakita pay iti amak. Amok amaragrag sa kanan, taawan akon iti poder na. Tinulungan nakmat ni Dan ang nakisao iti kabsat na, tapno makapanak iti balasi utaaw. Kat napagasatan nakmat manang Emmy. Ita, adda akon dito'y Hong Kong. Nasingpat dagiti amok, takabsat matlaang ti amo ti manang ni Dan. Amok ababaan iti panagtrabahok dito'y, makaurnong akton manang, kat no dumtang to ti aldaw akayat kon nga ituloy ti panagadal ko, addanton na anay agastusak para iti dayta. Agtultuloy met ti komunikasyon mi kanidan, kat isulaangan ti pakadamdamagak no anyan ti mapaspasamak iti amak ken iti pamilyana. Aging gaitamanang, adda dagiti gundaway nga isang sangitak tinapasamak iti inak. Ken ti saan apanang bigbig kanyak ti amak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Elsie. Elsie, pagayam ko. Pudno anakas ang tinagbalin akasasaadyo iti inam. Iti likodan ti kinapudno, ada kayo gayam ti legal a pamilyana. Dayawag ti kinatibker mo pagayam ko. Kat nasupapakan dayta, babaan iti napintas agasat asimmang baykan ka. Amok adumteng tumatlaang ti panawan, amasukatan iti ragsak, tiliday, amapaspasaram ita. Yat nagmo ti pamakawan mo iti amam. Tapno nalaglag ang tiriknam, iti panakigasang gasat mo, iti biyag. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Intun
mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asaan kan panubong ligay ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Belinda at taga Cagayan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Kaya't ko ti kumablaw iti Happy Women's Month from Cara Ann Gutierrez. Makablaawan pa'y ni Renato Reynaldo and family dita Alaminos, Pangasinan. Jampok, Tangonan ken Cantanero family iti Kamaal Quirino Isabela from June Jampok. Shout out kada Grace Agtina Sales, Jasmine Rivera, Chelaida Abad, Sweet Girl 1991 ken Heartbroken. Happy birthday Ian Kabang from Tita Meluwin Luga Hubelo iti Saranay Cabatuan Isabela. Palingayan family dita Santiago City ken De La Cruz family iti La Union from Maribeth Palingayan. Makablaawan ti kakaisuna nga anak ko ni Zian Lucas ken lakay ko ani Edward Lucas iti Marasat Pequeño San Mateo Isabela from Gretchen Lucas. Makablaawan pa ni Boss Kurt Nissen, Wilfred Manuel, Isagani Manuel, Jason Ragunot, Regan Baitok, Reynaldo Tamudra, Ron Rick, Ralph, Darwin, Lori, Barry, kastamot ni Uncle Francisco Saure, iti Chinook Glass and Screen dita Calgary, Alberta, Canada. Hilario family iti Kapanikyan Norte, Alakapan, Cagayan Valley. Sebastian family ti Bogoy ken kasinsin ko ani Princess Balanta from Beth Hilario. Sabiano ken Gante family ni Mamak Susana ken Papak Ruben. Kastamot ni ading ko ani Desiree from Ronald Sabiano. Shout out kada Randy Garalde, Ronel Fernandez ken Dennis Tadaya. Makablaawan dagiti nasingpat nga amok ada Shirley ken Narding Raboy ken dagiti kakadwak iti trabaho isu da Auntie Minda ken Auntie Orduha from Shants Padilla. Amin akabagyak iti Muta Kasibo ken Gapos family iti Rosario La Union ken Agaluos family iti Abra from Arnelson Agaluos. Makablaawan ni Reynaldo Paas, anak mi ada Joy, Rowan, Renz Razel ken apumi ani Daphne ken Kisha. KD Christian Nathaniel ije Muta Kasibo, Paas, Vadil Agaluos, Vicente ken Fernandez family ije Muta Kasibo, Jing Lagayan, Maricel Bautista, Presi Peneranda, Dina Palma Benito ije Jeddah from Mary Ann Orpia, Paas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Belinda. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Belinda. May saak nga OFW manang, ngam tilatan lugar ang nagtaudak ti inlanad ko nga address ko. Ingka gumaak ti nagabroad, tapno matulungak ti pamilyak ang makaaon iti kinarigat ti biyag. Dua kami nga agkabsat manang, ngam ninanang laangan ti kadwak ang mangisaksakad iti panagbiag mi, gapu tanasa paapimusay ni tatang ko, gapu iti sakit. Napilitan ak ang nagsardeng ang nagadal manang, gapo takayat ko ang mapagturpos ni ading ko nga Edwin iti panagadal na.
Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng dita Pilipinas. Anusan tayo ti adda pa nagbiag tayo anak ko. Awanan ni tatang yo akatulungak tapno maisakan ti panagbiag tayo. Nanang, Di kayag danag, nanang. Tulungan kayo. Saan ako nga agenrol iti day ti apa nagsiserek. Nilatan Edwin nga ading ko ti agtuloy iti panagadal na. manang, Sigurado ka kadi iti day ta pangedeng mo anak ko. huwag pa'y sumanang. Apay nga agsardang kamutan. Marigatan tayon ading. Sana bale, tamatulungak mat ni nanang. Basta sika, igaad mo ti agadal. Masapul asika ti makaturpos. Lalaki ka, sika ti mangisakad iti agbalinto a pamilyam. Kabaelak pa'y mo't anak ko. Adamot ti basit a pamastrakan anapanawan day di tatangyo. Huwag manang. Saan tayong agsamakad iti day ta ading? May mayat mo't laang na dapay sa bali a pangalaan tayo. Iti para iti inaldaw a masapsapul tayo. Amuyo mo't asaan ngagpapada ti maapit tayo. No dinalapos ti bagyo dagiti mula tayo. Awanan namnamaan tayo a maapit tayo. Ay, agyaman nakarod no kasta anak ko. Iso asika Edwin, anak ko. Igaon mo ti agadal, tasika ti may saan namaan mi a makatulong inton makaturpuskan. Nanang, Iso nga ikarim asay-say atom ti panagadal mo ading ko. papanam manang. Inakman kita antay pag-extract nga trabaho ita ading ko. Nakasaritak ni Elma itay. Ada ka no catering ni Antina. Iso ang masapul dati ka na yunan a servidora para iti party ang mapanda i-cater. Kasta ka di? Manang, okay ka kadilaan? Wan mat ading ko. Extra income pa'y daytoy. Sayang mat. Dandani ka mo nan agbayad iji pagadalan. Isa ang masapul nga ada nakasagana a pagbayad mo. Manang, Aywan gayam, ayan ka din ni nanang. napan nakinita no da maapit ka dagiti natang amulan na manang. Isupay ka na may lako. Nagagat talaga ni nanang. Iso ang masapul ang matulungak. Tapno saan matunay ang nakakaasi. Sige nga Rod, ibagam tulangan anapana ko na. Tulungam ni nanang dito'y balay. Kakaiso na nga awan sa rek mo ita. Huwag manang, di ka madanagan. Pakawanindak nanang, manang. Anya ka mo ton ading ko. Amo mo ti kasasaad tayo iti biyag. Di kailan nagtantanang mo ton. Manang, Agad adal kayo pa'y laeng. Kan manulat itawin nyo. Nag-uubing kayo pa'y laeng tapno maadaan iti anak. pasensya kayo nanang. Pakawaninda kami. Kat, sa dinungarod tayan tinobyam ita. Aday di balay da manang. Masapul ka nung ipudnunan ti kasasaad na iti pamilyana. Ay katrumbang laeng anak ko. Anya laengan ngay ti makuna ti pamilyana no maamwan da ang masikugmat gaya man. Anya nga ron ti rumbang aramidon tayo ita. Masapul ang makasarita tayo dagiti naganak tinubyam anak ko. Anya nga iti baga tayo nanang. Ay kat masapul ang mapagsasaritaan no anya ti rumbang ang maaramid. Basta ti importante, saan mo nga itarayan ti anak da? Nanang, nanayunan tayon dito balay. Ay,
Hawan nga rod anak ko. Naimbaglaang ta imanlugot dagiti naganak ni Rita asaan da pa'y ngagkalaysa. Masapol nga agurnong pa'y tapno ada mausar iti panagkalaysada ken iti panaganak to ni Rita. Sapay medyo naselan ti panagsikog na nanang. Masapul akanayon ang maipan iti doktor tapno ma-check up. Kanay up. Kanayunan manen agastos dayta. Hawan nga rod anak ko. Ang amanya nga rod. Saan mo ta mabalin abaybay-an ta ti Adim? Ubing unay amang ibaklay iti responsibilidad asin rek na. Nanang, agabrodak sa laangan. Anya? Ay, anak ko, narigat day ta pampanunutam. Narigat iji abroad. Nagado dagiti madamdamag ko amal maltratwan kano dagiti amo da. Saan nga amin nanang? Swerte-swerte dayta. Katsapay la ko mata no makapanak. Sa anak ang makatumpong itinauyong nga amo. Ay, narigat ti makigasang-gasat anak ko. Kan maysa, italaang amayadayo ka iti puder mi iti Adim no kaskasanaw. Nanang, talaga akayat ko ti maadaan iti natalgad at trabaho. Tapno agnam ay mo't saan laang atibiyag ko? No di pa'y katpatida kayo. Kanti agbalin to a pamilya ni ading ko. Angam saan arumbang abaklayam amin a responsibilidad, anak. Nanang, no maikanak iti oportunidad, jakon palabsan. Amok adinak baybayan ti Diyos. Panunutak laangan, apara kada kayo a pamilyak daytoy nga aramidag. Diyak ko makayat at talaga ti agabroad, kan mayadayo iti pamilyak manang Emmy. Gapu ta uray marigrigat kami laeng, nabigkat tilinangan mi asang kapamilya. Nadagsen ti riknak, idi agem empake akmanang. Ngamjak mo't kayat nga agnanayon latan a marigrigatan kami nga agbibiyag. Nakitak namin dagiti daduma akalugaran mi anagabroad asim maya at ti panagbiagda. Iso aday jay laangan ti kanayon a pinanunot ko. Nupay talaga amadi ko maninanang a pumanawak, impilit ko manang Emmy. Anak, talaga ka di asaanan nga agbaliw ti panunot mo. Saanan nanang, disidido akon. Nang runak at sa anak anarigatan a nag-apply. Kan naadaan iti amo iti pagilyan a papanak. Awan ka di tinalipatam ka nagitinasken nga awitam anak ko. Awan nanang, ada ngamin lista ak kadagitinaskan nga awitet. Panagkunak, awan mo ton tinalipatak. Nasaya at nga rod no kasta. Inton ka ni kadwa nga aldahon ti ipapan mo. Masapol, itapay laeng, nakasagaanan amin nga awitam ije Hong Kong. Ayan gayam ni ading ko nga Edwin nanang. Ay napanday ije tiyendaan anak ko. Ada ka no gatangan da ka ni bakit na. Madmadlaw ko nga minasa na matagtagarin nanang. Manipod idinaamon na nga agabrodak. Ay, malmalday nga min anak ko. Kan mabain kan ka. Taam muna ka no nga iso ti makagapo. No apay amasapol amapan ka agtrabaho iti adayo. Nanang. Amumat no kasano ka deket kan ka di Adim. Italaang amayadayo ka kada kami. Iso ati bagi na ti pampabasulan na no apay amapan ka ag domestic helper ija Hong Kong. Siyempre, madanagan mo't adya Adim, anak ko. Kinapudno na nanang. Saan anala ka para kanyak daytoy nga iya adayok?
Ngamjak kaya't amasayang dayto nga oportunidad. Tapno maadaan tayo mo't itinasaliwanwan a panagbiag. Ay, anak ko. Adun ka dagiti kalugaran tayo tinadaan itinasaliwanwan a panagbiag. Gapu ka dagiti anak da anak kapan iti sabali a pagilian. Kas ti kayat ko mapasamak nanang. Iso a pinilik ti makigasang gasat. Iti balla siw taaw. Ading, agflight akon inton ka ni kadwa nga aldaw. Manang, pasensya ka na. Awan ti rumbeng nga idawatam iti pasensya kanyak. Amok nga minagapo kanyak. Isa napilitan ka mapanagtrabaho iti sa bali a pagilyan. No sa anak ko maana kasikog. Saan ko mapasamak ti kasto iti pamilya tayo? Adda di tadaytan ading. Kan naaklon tayo matan ti amin saan ka di? Aging ka ngamin ita. Makonkonsensya ak pa lang manang. Sapay, medyo delikado ti panagsikog ni Rita. Iso kanayunan man nagastos ti kanayon mi nga ipapanito ospital. Ading, Siyak kumataday ti lugar mo makigasang gasat ang mapanagtrabaho iti balasiw tao. Hanggang madtuyak. Nagbalin kami abagan kada kayo kaninanang. Agraman ti agbalin tong anak mi. saan ka man nagsao iti kasta ading ko? Naragsak kami nga rod kaninanang. Tadanton apuna, kanadanto matan ka anakak. Agyaman manang Si kanti nang ibakla iti responsibilidad ti pamilya tayo. Arumbang kumasyak. Di mon panunutan dayjay. Basta, makaamukan ka ni nanang dito inton awanak Di mo idabaybayan. Agraman ni Rita, kanti agbalinto aka anakak. Nakapanawon dagiti amok. Agmaymay sa akmanan diti balayda. Nang runak at mabayaganda kano iti papananda. Tada asikasunda iti negosyo da iti sabali a lugar. Nasimpot ti amok a lalaki. Ngam ti babae ti naungat. No asino pa'y ti kadaraan apada a Pilipino. Iso pa'y ti nauyong. Tiyakla impagarot. Pilipino gayam ti asawa ti Chinese nga amok. Stricto launay. Imbaglakit din. Takanayon a sumurot iti asawa na. No kasta nga agbiyahe. Hello, Ading. Kumusta kayon? Nasayat mo't manang. Si Kangay, kumusta ka tita? Nasingpot ka di mo't lakang kadagiti amom? Kuna ni nanang, kadaraan tayo kano ti amom o babae. Uwan ading. Chinese di lalaki. Jay babae ti Pilipino. O kaya klaang dito Medyo istrikto laang ni Ma'am Mona. Naimbagman ta nakawag ka manang? Saan ka di maiparit na umawag ka dito yung oras ti trabaho? Awan dagiti amok ading ko. Aday na si kaso da iti sa bali a lugar. Medyo mabayaganda nga rod ijay. Isumot lagayam manang. Ngam imawag ti amok a babae. Sumangpot kano ti amana nga agapo dita Pilipinas. Umay kano ag bakasyon dito Angam okay laang. Tapinoy mat. Sa anak amarigatan ang makisaukan kwa na. Di nasayat. Tap nadamod lakad duwa manang. Sigurado anasingpot da ita, tanagkapugayam di pagilyan tayo, kan kadaraan tayo pa'y. Wan gayam, naawat yo kadimat laang dyan pawit ko akwar tayo kan ni nanang. Wan manang, agyaman na ka. Napangayam na kitsyenta da nanang kan ni Rita. Isudan din napan, tapno magatang da amin na kasapulan dito balay. Sige, kumustan to laangan kadakwada Di yu baybayan ni nanang.
O sige nga, Rod. Umawag ak tumanan. Bye! Nakapanak nga rod iji Hong Kong kat nagtrabaho ak kas domestic helper manang Emmy. Pilipina ti amok a babae anak asawa iti Chinese. Nasingpat ti amok a lalaki nga mas daawak tano asino pa'y ti pada a Pilipino isupay ti nauyong. Damo pa'y lang nga isasangpet ko nadlaw kon ti sabali nga ugali ti amok a babae. Ngamdyakon ing kaskaso manang. Taawanan ti maaramidak no di ti aganos, taadaakat nga roden iti sabali a pagilyan. Agingga idi simmangpet ti ama ti amok a babae. Nasaya ata nakasangpot kayon, sir. Si kagayam jay bagbaga siya anak ko baro ababaw nanda dito. Siyak nga rod, sir. Naimbaglaan ng tapada kayo a Pilipino. Sa anak a marigatan a makisarita kada kayo. Kahit among kadimot lang dagiti rumbang nga trabaho mo dito'y balay ti anak ko. Amang ano ka putakanayon nga awan dagat di mo nararamidan di trabaho. Ay, saan mo't, sir? Amok nagiti masapol at trabahwag. Uray awanda, ma'am. Nasayat mo't no kasta. Nadaluson ti sila, sir. Insaganak mo't aminan ang masapol yu ijay. Ngam no adapay kurang, ibagayo lang kanya. Sige. Kaya't kung taginan na, kadya kahit ti masinga, masapul ang nakaluto kanto ninton makariingag. Naawatam? Uwan, sir. Sir, nakasaganan ti kanan nyo. Hani, anya dagitad da di talababa amakan. Ha? Ay, ibalang ko dagitan, sir. Nabanglusan. Impakabil ngamin ni Ma'am di taref, ngam di damot kinan. Anya, hani, sayang na kita. Pagregregatan dating gatang nakadagita, sa ita ibalang mula. Sir? Dahil tati ka nam, tapno sana masayak. Ha? Mabalin pa'y dagita ta nagkapumot ako nam di tarep. Sir, nabanglusan dagita. Saanan ang mabalin akanan? Apay, rin naman namon tapno ko na anabanglas. Sige, ramanap. Saanan ang mabalin, sir? Makita yung matitsura na kunti angot na. Mabangbanglusan, sir. Umay ka. Ramanam tapno among di bagpagama. Umay ka dito. Diyak kayat, sir. Oray saan akong amangan. Umay ka. Sige, agnanga ka. Nganga! Diyak kayat, sir. Di mo kaya ta. Dayta. Sige, alimunam dayta. Kanam. Basta tirumbang akanan dagiti mamirmiraot akaskan ka. Sige, kanam amin dayta. Dayta tirumbang akanam. Dagiti nabuyok amakan na sinayang mo ditarep. Basta tirumbang akanam mamirmiraot. Diyak na yung pag-arop. Nagalasgayam ti ugali na italakay. Nagbabati pagkitkitaan na itikas kanyak. Kadaraak pa'y matngarod. Kaslaak ayop itinamayan na. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Ikanak itikiran ti pakinakam. Tap na malabanag amin dagito'y ama paspasamak kanya. Kaya't ko lang matiag trabaho. Tap na may payak itinamay ti pamilya.
Nga maapay nga dadagiti kastoy a klase ti tao. No, sino pa'y tipada a Pinoy? Aron ba nga mangisakit kanyak? Isupay ti mangiraruman iti kadaraan da. Yakmat mabaling nga ipulong ka ni Madam Inton sumangpat. Ta sigurado sana mamati kanyak. Katamangan no nakarkaro madaksanak. Amok, ti amanan tumatlang ti kanunungan na. Ni Sir Mat, awan matla ti maaramidan na. Tanimam matla ti masursurot. Patib karam ko mati pakinakam ko, Diyos ko. Para hindi pamilyak. Hello? Nanang? Hello, anak ko. Kumusta kan nga idita? Nasayaat mo't nanang. Nasaya ako nam. Ngam apay akas na ti busis mo. Kasla ka makasangsangit. Mailiwak laang kada kayo, nanang. Kaya't kayo na makita. Ay, mailiw kami ba't kan ka anak ko. Sigurado ka kadi ang nasaya at di kasasaad mo dita. Uwan, nanang. Nasingpat dagiti amok. Awan problema ditoy. Naparabor da pahay. Kasta ka di. Ay, agyaman na anak ko. Ay, narikat at talaga ti sasaadan mi ditoy. Takanayon mi apanunutan ti sitwasyon mo dita. Saan mi nga amo no mangmangan kamatlaang iti umno nga oras? Uno, amang ano malmaltratwan da kamutan dita. Ay, saan, nanang? Didak pa kadanagan. Kasi iti kunak, nasingpat dagiti amok. Kaya't kung arudan aguyudan ti aldaw, tapno makabakasyonak mutan. Dandani nga minan malpas ti kontratak. Makaawid akton, nanang. Ururayin mi day tanga aldaw, anak ko. Mailiw kami kan. Uray ti adem, kanti ka anakam. Ay na, nakaayayat nga ubing. Sigurado amaragsakan kanto no makitam ni baby, anak ko. Iso nga ro da makaawid akon. Takayat kon ama arakop ti kaanakak. Iso ti liwliwak ditoy, nang runa no mailiwakan ka. Jakman amok, tatunggal malagip ka kat agtip-tip bayo ak. Iso amadanagan ak. Amangan kunak no adanda akas anapasamak ka. Kas itinakon nanang. Nasaya ati kasasaad ko ditoy. Di kay madanagan. Padaanan nyo lang ti panagbakasyon ko, nanang. Umadanin. Agkikita tayon ton. Jack pulos imbagbagakan ni nanang tipod no akasasaad ko ije Hong Kong, manang. Jack ngamin kayat nga agdanag ti inak. Inan-anusak tinagbalin at trato kanyak dagiti amok. Tilaang pagyamanak, mait-itad dati sweldok iti umno nga aldaw. Saan akas kadagiti daduma, amal maltratuan dalang aruden, saan dapay asuswelduan. Aging gaadimteng ti panaglepas ti kontratak, kat saan akon anag-renew. Saan mo't anagkadkad ti amok, gaputaan muna at talaga adjakon ag-renew, gapu iti madi at trato da kanyak. Nagawidak, kat naragsakan ni nanang, idi imbagak, adjakon nag-renew iti kontratak. Kat agtalinaed akon dito'y Pilipinas. Nakaipatakdarak mat iti mini grocery nga iso ti bambantayan mi kaninanang manang Emmy. Agingga kadagitoy nga aldaw, pulos asaan anaamuan ti pamilyak
tinapasarak ijay balasiw taaw. Kat para kanyak, imbilang kulaangan amay sa atag tagainap tinapasamak kanyak, iti lugar ang nagtrabahwak. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Belinda. Belinda, pagayam ko, maladingi tanak unay itinapasamak ken ka. Pudno tay kunada, nga awan iti puli ti pakakitaan iti kinadakes, wenno kinasaya at ti ugali ti maysa a tao. Kas iti napasaram, no asino pa iti kadaraam, isupay ti nangirurumen ken ka, iti lugar anapan mo nagtrabahuan. Bilibak iti kinatibker ti pakinakam mo pagayam ko. Agasam, nailipas mo pa iti kontratam, iti laksid ti madi atrato ken ka dagiti nagbalin nga amom? Ngamkas nga rod iti kunam, inan-anusam, gapuman la takayat mo ama ipaayan, iti nasaliwanwan abiyag ti pamilyam. Sapay kumata kanayon nakaatarabayan ti Diyos, iti amin aganwat mo iti biyag. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsa isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.